Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mereview aplikasi telolet basuri yang saya download di Play Store. Aplikasinya gambarnya seperti ini, klakson telolet basuri. Kita tes nadanya seperti apa saja. Kita tes nada yang pertama. Nada dua. Nada tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Wih, mengular keren. Geser lagi. Cukup banyak juga koleksi notanya. Penguin.
burung. Banyak juga ya di sini. Ya, itulah Piala Dunia. Keren. Lanjut yang halaman berikutnya. Yang tadi udah ya, baby cat di sana. Tadi udah. Kode sama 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 apa ini nggak jelas. Terus kode sama tadi juga udah sama kata bulan sama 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 halaman terakhir sama mengular lagi sama sama
Yang halaman terakhir itu banyak kesamaan dari yang halaman sebelumnya, berarti sampai halaman 5, paling bagus sampai halaman 5 ternyata. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Jika teman-teman butuh aplikasinya bisa download di Play Store. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.